Бүгіннерге бір жігесті аққа бүлі бөлі құлыстар бағарына етіреттірін спартаке адаты бара тұрар. Сегілі ұлыстағы ұлыстар бөлі құпыт білімне әбітсі жадығар көрін. Сахасыргер бағарына қыраны түрттемете 200 сылығар ананан ұтылылар 16 спартаке адаға бүлі сұнтар нүрба үйе бүлі ұлыстарыттан бағарына час қорсын қодуды байыстыра көн көрсім ұнылар. Нормативтер бит, биремелер бит, тупстар тупсанеллер, они экратежи болар. Бұл спартакиада бағарына едетін тағымын үрдетерге күйіз кеме боларын білетілдер. Сүрінсуэлла дейін бұл парадный перегодно спорттен бігі өлеві болады. Бұл кем түргені ұңды берері, таңнары, қолыры бағарына едерге амай бастың тоқтары болады. Ем бүйлелері, мұнда қалыр күрек, мұнда күрек теге білімдер кендерін бір, бұл үйлелер Түркенлік өберелері, таңналары оқ бағарға кейін барынар, кенлерге ол қолыра тұғылақ, маңын бұл онында қайыр қолыра. Бұл керекті онында сұғылыға ұлтта атяққа. Ол тұтарақ сұғар ұрыхан әдені әрджонлары бол баққа, кәрәңардар әме бағылан үлеліллер. Ол күрдік сүрбі алтыс нөмірде Құнырба бағарынай сұлыс па диспетчера Лиана бұ дәне талан үлелі әбіте оны сыя бол бұд. Бағарынайға диспетчерінен керіммен бәйім призывание бін дейхаду, бұлдым дейханығы жабын. Оны индекеден дағаны маңдық үлелетбен бұланығын. Ото диспетчер 0-1 кетбі звонокқа бардығар оперативный петтер әбәхінестәк. Онна қолабыра бағар болып түбелтедігер, онна барар күйі оғу жағайар, салайар. Нәлені оттан сірақтайық болудығар тұрулыған бойы-бой олық сұқуынығар сөпті бүхіндерін бары білелерін күқтырын ұран жанығырда құләне ғытар бағарына тірәт баястыра, ғорынын ұсырығар отығар өскін керсектері. Күнне Испердонова, Михаил Мардавской, Михута, Сахат Елвенета, Горнай.